En este video podemos ver qué es lo que pasa cuando aceleramos una moto de 4 cilindros durante un tiempo muy prolongado. Seleccionamos el modo y comienza el show. Es muy importante hacerlo abriendo y cerrando el gas. La manera de hacer estos guatazos infinitos es no dejar que se caliente y usamos hielo para que no le pase nada a la moto. Al mismo tiempo, miramos la temperatura en el tablero, ya que esta nos avisa cuando la moto está calientita. A medida que le damos al acelerador, debemos tener un asistente para que nos monitoree la moto desde otros ángulos y también un extintor a la mano por si alguna llamita o algo. Podemos usar varias cosas para echar dentro del escape, como en este caso usamos melilla de metal para que parezca fuegos artificiales. La echas antes de encender la moto. Recomiendo unos 200 gramos de melilla de metal. Es fácil comprarla en talleres de Cefemoto, pues es más económica y bonita, como ven a continuación. Miren, no le pasó nada a la moto más que gasto de combustible, y lo de la melilla usen de la China, que es más barata.